Dahil pag-aliya dyan sa may ano. Sa cellphone video na ini, mailing ang pagkakasulo kang pambatong dragon float kang banwaning ma nito para sa Magayon Festival Float Parade na pigkondusir kang nakaaging Biyernes. Basado sa impormasyon, alas 10 ning aga kang parehong aldaw, pasiring nakuta ang float sa Albay District, alagad pag-abot sa Sitio Tugnaw, Purok 8, Taysan, Legazpi City. Suminaabit ini sa kable ning kuryente. Istorya kang residenteng ini, antes ang pagbungkaras kang kasulo. Nailing niya pang pigtutukdol kang pahinante kang truck ang mga nakaralaylay na kable ning kuryente. Nganit day masaabitan kang float. Alagad sarong kable ning kuryente ang bigla na sanadang nag-spark na duminukot sa float na nauli sa kasulo. Tapos nag-ano nga siya, nagsabit siya sa wire, yung dragon, yung ulo ng dragon. Tapos yun, nag-spark lang siya, madalion lang, makasugong tulo so kalayo. Sigun sa ina kang banwa na si Mayor Rebecca Dayap Chen, sarong bulan man ang saindang naging preparasyon, ngani marealisar ang saindang dragon float, nagibo sa tiger grass o talahib, na pigagamit sa pagibo ning samud kung sa imbistado sa saindang banwaan. Okay naman, sabi ko nga sa tourism, siyempre malungkot talaga sila, lalo na si architect. Malungkot talaga sila kasi sa nangyari, kasi ngayon na ako medyo mahaba-haba pa sana yung oras, pwede namin palitan, pero hindi na namin mapalitan kasi ngayon na talaga ilang oras na lang mag-i-start na. Pero okay rin na lang naman yun kasi may kapalit naman yun lahat naman ng bagay na may nangyayaring hindi maganda, may makapalit naman na swerte. Sigun kay Fire Officer 3 Domingo Millena II, natumtum na ning kalayo ang float kang makaabot sinda sa lugar. Daima na naitalang nakulugan sa insidente, maging ang driver kang float asin duwa ka aning pahinante. So ang nangyari, nag-come into contact yung dalang wire, nag-create ng spark. So dahil sa pag-create ng spark, tinamaan, pasiring duman sa dragon float na gibo sa talahib. So duman po nag-igwang sulo. Maliban duman, igwaman po talaga kuta kay fire extinguisher truck, duman sa laog. Kailangan dahil sa sobrang bilis kang pagkalat kang kalayo, dahil na sinda nagkaigwang tsansa na magamit tulos fire extinguisher. Sa presente, pigaram na sa nakang otoridad kung pira ang winalat na danyos kang insidente. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal